Halo semuanya, kembali lagi bersama saya Febri Setiawan. Pada video kali ini saya akan melakukan upgrade ke SSD dikarenakan laptop ini mengalami kendala sangat lemot. Jadi pemiliknya menghendaki untuk upgrade ke SSD. Dan laptop pada kali ini adalah laptop Lenovo IdeaPad 330. Sepertinya banyak yang memiliki laptop seperti ini, laptop Lenovo IdeaPad 330, karena dari kemarin kayaknya saya juga mendapatkan seri ini juga. Untuk yang pertama kita akan buka penutup bagian bawahnya. Ini setelah semua skrup terlepas, kita tinggal lepaskan saja atau buka saja tutup casing bagian bawah ini. Dan ini malah saya baru tahu kalau laptop yang Lenovo IdeaPad 330 seri apa ini, 14 IGM, itu dia tidak memiliki kipas pendingin, jadi cuman heatsink gini aja. Dan ini adalah harddisk yang akan kita ganti, tinggal lepas saja, kita gantikan dengan SSD nya. Ini langsung saja kita pasang di sini. Aspeknya kita juga pasang ini ya, dudukannya agar tidak oblak atau longgar. Ini kita pasangkan lagi. Sudah, kalau sudah kita akan tutup kembali. Cuman upgrade SSD itu cuman mengganti ini, nanti kita install Windows-nya ulang. Setelah itu nanti kebetulan pemilik ini menghendaki untuk ini menggunakan second HDD Gadi. Jadi untuk membuat harddisk ini tetap menjadi penyimpanan di laptop ini, nanti akan kita korbankan CD-ROM untuk digantikan dengan harddisk. Yang pertama kita tutup dulu. Ini ya keren ya, rame ditutup dengan ini, ada pelindungnya. Cuman di sini dia tidak memiliki fan atau kipas di bagian heatsinknya, dia cuma ini heatsink tok, nggak ada untuk memutar angin di dalamnya. Mungkin prosesor yang digunakan ini tidak terlalu panas, jadi pembuatnya tidak perlu menambahkan kipas. Saya akan pasangkan kembali skrup-skrupnya. Pasangkan semua skrup kecuali satu skrup yang tengah ada simbole disk, ada simbole piringan.
Dan setelah ini tinggal install Windows ke laptop ini, tapi itu akan saya skip karena tutorial untuk menginstal Windows sudah sangat banyak sekali di YouTube maupun di Google. Jadi saya akan langsung pasangkan harddisk ke tempatnya CD-ROM atau DVD-ROM. Ya, kalian perlu beli ini HDD Caddy. Ini ada dua varian pilihan, yang tipis yaitu yang 9 mili seperti ini, dan satu lagi yang versi yang tebal 12 mili kalau nggak salah. Dan kalau seperti ini kita tinggal masukkan harddisk yang akan digunakan atau harddisk bekasnya. Jadi fungsi untuk HDD Caddy ini kan untuk harga SSD itu cukup mahal ya. Untuk ini tadi dengan kapasitas 120 GB ini harganya 350. Nah, sedangkan kapasitasnya cuman 120. Kalau mau beli SSD yang besar tentu saja akan lebih mahal. Jadi untuk menghemat biaya atau mengakalinya, kita tinggal beli HDD Caddy ini. Jika kalian menggunakan ini, otomatis di laptop kalian akan dua, yang satu SSD tadi, yang satunya ini. Tapi dengan sebuah pengorbanan, yaitu kalian harus melepas atau mencopot ini DVD-ROM, karena tempatnya nanti digunakan untuk ini harddisknya. Setelah dipasangkan, kita tinggal scrub di bagian bawah. Ya, scrub sama obeng sudah disertakan di paketnya. Setelah terpasang seperti ini, tinggal masukkan saja ke lubang dari DVD-ROM. Ini cuman tinggal masukkan tok, terus tutupnya ini dipasang. Nah, ini sudah terpasang dan laptop ini sudah tidak lemot lagi karena sudah menggunakan SSD. Oke, sekian dulu video kali ini tentang bagaimana cara upgrade harddisk ke SSD dan menggunakan harddisknya untuk penyimpanan kedua, yaitu untuk mungkin lokal disk D atau E, nanti digunakan terserah, untuk memperbesar penyimpanan dengan syarat harus mengorbankan DVD-ROM. Oke, sekian dulu video kali ini, kurang lebihnya mohon maaf dan sampai berjumpa kembali.